Meri tabi basa ngagai kita semua enggau salam Sarawak aku sayang. Begulai aku Mara Suji kena ke berita jam 11, 21 hari bulan 11 kita lanjut ngagai isi berita. Polis Diraja Malaysia PDRM deka ngurang ke takak peratus rakyat Sarawak ke gawak nyadi polis di negeri tu. Ku Direktor Pengatur PDRM Bukit Aman, Datuk Ramli Din, peratus kepatut ianya semina 40%. Tang dia tu rakyat Sarawak ke gawak di negeri tu manggai 70%. Setakat ini lebih kurang 70% Sarawakian yang bertugas di Sarawak. Yang mana angka ini adalah angka yang tinggi lah. Ya. Jadi uh, hasratnya apa, uh, kita hanya uh, dalam lingkungan uh, 40% sebenarnya. Jadi di sini sekarang ni dah 70%. Ya, untuk Sabah dan Sarawak ni 40%, tapi sekarang ni dah menjangkau 70%. Ha, jadi kita tak boleh buat dengan uh, drastik, tapi kita akan pelan-pelan ya. Ia maksud kecakunya pengudah ngatur penemuai basa ngagai Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg Maya Ari Lima. Taja pihak koya peluang tetap dekat diberi ngagai raban polis ke bisi juluk gawak bak negeri Dirempu. Lebih lagi sidak ke udah kelalu lama gawak di negeri Bukai. Sebab ini adalah satu uh, uh, polisi kita di mana untuk anak negeri yang nak balik bertugas di tempat sendiri itu kita ada ruang, ya, kebanyakannya yang uh, mungkin setelah berkhidmat di tempat lain beberapa lama uh, dan dia akan balik bertugas di tempat sendiri. Uh, itulah yang kita laksanakan di dalam jabatan polis. Uh, contohnya lagi ialah tentang jawatan-jawatan yang sensitif dan isu-isu penggiliran tugas. So ini semualah yang saya jelaskan, ya. Berbangunnya Datuk Laksmana Pertama Maritim Zin Azman Muhammad Yunus ke mega Direktor Maritim Sarawak Kebaru ngatur penemuai basa ngagai Kepala Menteri. Ia magai pangkup pengawak jadi Direktor baru ke nyauri 6 Oktober ke udah merandau ke sentang pemujur maritim nagang penatai peran asing nadai pemenar parti di negeri itu. Saya juga memaklumkan kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri berkaitan dengan uh, kejayaan operasi yang dilaksanakan oleh Maritim Negeri Sarawak uh, sepanjang tahun uh, 2020 di mana kita telah berjaya uh, mengengkang, menghalang kemasukan uh, pendatang tanpa izin daripada negara jiran dalam Op Benteng. Uh, sehingga kini belum ada sebarang kes uh, pencerobohan yang berlaku oleh parti dan uh, dari segi penguasaan uh, bot nelayan asing Vietnam, kita juga berjaya uh, mematahkan uh, cubaan untuk uh, masuk ke perairan uh, negeri Sarawak dan kita juga mengusir bot-bot ini keluar daripada perairan uh, negeri Sarawak. Koya Madagi Maritim Sarawak udah nerima sebuah kapal baru KM Kota Kinabalu. Sudah pun ada KM Seri Aman. Uh, jadi KM Kota Kinabalu ini menambah lagi aset di Maritim Negeri Sarawak untuk memastikan uh, perairan uh, Negeri Sarawak ini akan sentiasa dipantau. Mayu macam cara mesti dekat di Perambu dikena ngubah landscape pengawal dagang kau bisi di Sarawak. Tebal lagi lebuh negeri tu bisi juluk dekat numbuh ke bank digital. Perkara tu megak dipedak ulia nambah ke pengawal berdagang dalam tali arus tengah platform digital enti dibanding dengan cara konvensional. Tajapia terang Kepala Menteri Dato' Petinggi Abang Jori dikena nyapai juluk pemansang digitalnya bungkur internet mesti dekat di kemana lagi. Perengkagunanya dekat merik bekau manah ngagai jalur lebar ke lebih luas seraya merik penguntung ngagai rakyat di negeri itu. Mm-hmm. Kalau kita dapat menjangkau ke insya-Allah lah kepada 5G mm. dan di luar bandar mm. sekurang-kurangnya 3G ataupun 4G. Bermakna dia punya transaction in real time. Yeah. Dan kalau kita lihat the success of uh, Alibaba.com mm-hmm. is digital. The success of apa di Amerika Syarikat tu pun super. Jadi bermakna perniagaan kita akan mempunyai ekosistem digital, hanya delivery saja physical. Yang lain tu digital secara alam maya. Abang Johari ke mega Menteri Pekara Wang nambah, pengawa dagang negeri ukai semina mekuh ba sektor eksport produk setempat antara negeri aja. Tang majak ngenegap ke cara rembus ngagai makit di renggat global. Umpamanya sekarang ini, just simple example pasal sayur midin kita jual di Singapura. Dan makna bayarannya boleh diteruskan melalui digital banking di antara kita dengan Singapura, real time. Ko iya madah agi, bank digital siti cara digitalisation dalam servis bank dikena ngurang ke risiko serta nambah ke penyakah servis pelanggan ke manah agi. Bermakna tidak ada bank akan mempunyai banyak cawangan. Tidak secara ada fizikal lagi. Lah. Nah, saya dah fikir sekarang semua kita gunakan digital. Dan kalau ini akan berubah daripada kosnya akan murah. Dan nya apa kata orang Sarawak, lebih efisien. Lebih efisien. Jadi sistem perdagangan kita akan meningkat, volume akan meningkat dan akhirnya ekonomi kita akan meningkat. Iya mansut ke jaku nya ba sesi diskusi pasca bajet 2021 di TVS apin lama ke udah. Kita betemu baru. Perintah Sarawak udah ngemendaka duit turu 1.9 juta ringgit dikena bejalaika projek pemansang di Kampung Semeba. Kaban Kunsil Negeri ADUN Batu Kitang Loh Kian Chiang madah antara pemansang ke benung dipejalaika ianya bakal ngangkat manah tikas jalai alun ba genturung pendiau, sistem parit serta projek ke bukai. Ko Lo, entara projek ke udah tembu di Kampung Semeba iya nya ngemanah ke tikas gerija SDA Kampung Semeba ti beguna ungkus RM250,000 enggau gerija Sacred Heart Kampung Semeba RM50,000. Nangkan ke nya, iya madah RM100,000 deka dikena ngaga baru sebuah prasekula di Kampung Semeba ba taun baru. Iya mega nambah bisi lima projek nyeruri rumah ke deka diatur ba Kampung Semeba. Lo pechaya nadai rumah rayat di Batu Kitang tenapi penanggul rumah tuduh dalam timpuh 5 taun ti ka datai. Sida mega bisi perambu deka ngemansangka produk dagang temuai di Kampung Semeba ngambi ulih matak penatai temuai. Lalu tu ulih mantu nyungkak asil penatai pemisi komuniti setempat. Iya mansut ke jaku nya ba siti pengerami di Kuching maya Hari Lima. Raban Penyaga Pengelikun Beriman Malaysia APM Pelilih Kuching udah nyikap diri napi musin monsun Timur Laut MTL. MTL tu disadang deka nyadi di negeri tu ba pun tahun baru. Pemesai APM Kuching, Madihi Habit, madah bisi 150 iku raban udah bersedia napi fenomena musim MTL serak tu. Mahidi madah standard atau pengawal SOP bagi palan diau sidak ke tasah ampuh bah, bak palan pengendoh mega udah dikemanah ke baru. Tuju tu dikena nagang pengelekai igit penyakit COVID-19 serta nyeliah ke sebarang kes berampit di palannya. Ko iya, bisi 88 palan pengendoh orang tasah ampuh bah di Pelilih Kuching ti udah digazet engau udah ulih endur ngengkah ke semua sidak ke tasahnya ila. Berebak engau nya, Mahidi madah agi, sidak bekerja sama engau Sarawak Amateur Radio Emergency Service, SARES, engau sebuah gerempung ukai dikuasa perintah di negeri itu. Tu dikena ngemudah ke sidak berjalai ke kerja enti semak bisi penanggul bekawal engau communication. Ia madah, SARES deka mantu ba perkara communication ngecak ke bantu tetap datai ngagai orang ke tasah ampuh bah. Opis Meteorologi Malaysia, Met Malaysia madah, hujan bangat dipelaba nyadi ba Kelantan, Terengganu engau Pahang berengkah hari bulan tu nyentuk ke Disember 2020. Berengkah bulan Januari 2021, hujan bangat disadang nyadi ba Pahang, Johor, Sabah engau Sarawak. Ia mansut ke jakunya ngagai media maya Hari Lima. Sapit Kepala Menteri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing diciri jadi pemangku Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBN. Nitih ke surat berita ti dipansut ke kemari, Aum Kabinet Negeri Maya 18 November tu. Tadi udah mutus ke sentang perkara tu engau Tan Sri James Jemut Masing ti mangku tanggung pengawaknya ari Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Perkara tu berindik ari Dato' Amar Douglas Uggah diatu benung belelak pengelama sebulan pengudah bejalai ke operasyen mit di sebuah hospital peribit di Kuching. Nangkan ke nya dalam aum JPBN Sarawak kemari, Tan Sri James masih ngelalau mensia mayuh. Ngambil ke seruran ngasi ke standard atur pengawal SOP ti udah ditetap ke perintah besai ngau perintah negeri. Kelimparnya JPBNS megak dekat ngatur awam kena 22 November tu dengan mutus ke status tagang atur pemindah ngau belebas PKPB di Kuching yang patut dilancar tau kendak. Tangkoya perkara tu ngambil kira hari penyampau kes ti nyadi pengelama 2 hari tu. Awam Meraban Ketua Ekonomi Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik APEX ke-27 udah mujur nutup programnya maya hari 5 engau 21 ikut kabannya bersetuju dekat bekerjasama ngemunas ke pandemik COVID-19. Kerjasama tu yang kaum pengawal mansik ngau pemansang serta pengeluar, ngasih serta nyaduang peresa diagnostik, produk ngau sebis perubat, terapi ngau vaksin. Ko pemesai APEC dalam City Declaration bergulai sama, ianya Declaration Kuala Lumpur 2020, tidak pansut ke pengudah awam dengan cara dalam tali arusnya di penyadi. Nyala ekonomi APEC dekat ngemerat ke sentang sains, teknologi ngau innovation, laban tu elemen ti patut dikemerat dalam nyuman ke pasca COVID-19 di menua tu. Raban ketuai megak belemati ke sentang pengawal nguna akses ti muntang kalau vaksinnya likun dikena, berkualiti, ngasi serta uliah dempu, ngau megak timba perubat ke bukai ke cukup berguna bagi nyaga pengerai ngau pengelantang rakyat kelimpah ti merangsang innovation. Beritanya tadi ngujung ke berita jam 11. Terus ke pengerinduk kita mendak berita hari kami. Bak TVS, aku Mara Suji madah ke diri mupu dulu. Terima kasih semua.